Saluton mia caro amico che ho farta saluton el ciu da mundo mia caro amico. Mia lando estas in Dio. Mia urbo estas Cehu. Kai nun en la domo imagu mia caro amico. En la in Dio, en la Cehu urbo estas la tre plej granda insulo estas Mulu mia caro amico. Imagu mia caro amico. En la Sumulu insulo havas la gvar lingvoj. Iliaj ne komprenas parolas la tiu lingvoj mia caro amico. Estas la iliaj poras justa parolas la bahasa lingvoj. Bahasa lingvo mia caro amico. Sed iliaj ne komprenas. Kaj Sumulu havas la loksto mia caro amico. Sumulu estas la tre plej granda insulo. La knabo kaj knabino estas tre plej charma kaj la tre plej bela mia caro amico. Sed mine amas kaj mine ŝatas en la virino en la Sumulu mia caro mine komprenas ja. Sed mi tre ŝatas lerni ĝin, lerni kial parolas kial la Sumulu lingvo mia caro amico. Imagu, unua insulo havas kvar lingvoj mia caro amico. Ilia ne komprenas mia caro amico. Sed Sumulu tre plej granda insulo en la mia urbo Cehu. Sumulu estas tre plej bela panoramo ĉiuj jaroj, ĉiuj metane, ĉiuj vespere. La suno brilias, estas tre plej bela. La sama la Usono. Imagu mia caro amico, Usono, Los Angeles, kaj Nordamericano, Las Vegas, kaj la North Dakota estas tre plej bela. La sama Sumulu mia caro. Do, ne forgesas, se vi volas veni al mia lando mia caro amico, bonvolu mia caro amico, venu al mia lando mia caro amico, Nezio urbo, Nezio lando, estas urbo mia. Estas la tre plej bela urbo mia caro amico. Ankaŭ mi povas tradukisto, mi povas portas la multaj landoj la Usono, Eŭropo, Afriko, Azio, Nova Zelando. Kaj la Japano, Ĉinon, mi havas amikoj, la povas parolas Ĉinon, Japanan, Rusan, Portugalan, Hispanan, kaj ankaŭ mi povas parolas la anglan. Mi havas la tre plej bona doktoro idiomo mia caro amico. Lia nomo estas Mr. Fahmi Hanifa, estas tre plej charma kaj tre plej non-earth, estas tre plej proaktiva, bone la komunumo. Dankon por mi doktoro idiomo lingvo. Ne forgesas subskribos kaj ne forgesas veni mia lando Cehu. Kaj mi volas portas malon vi mia caro la Sumulu. Dankon por vidi mia filmo. Ne forgesas subskribos mia kanalon mia caro. Ĝis la revido.